Чукало велень Репештясо кезэрень эрзятне ютавтнесть раськень озкс. Меельце иетнесэ те коесь вельмевтевсь. Вана уш знярыя иеть тев пачкодить минек раськень ломантне пек васолдо. Репештясонть пандонтень модась пурназь комор вакссто. Эрьва сыцясь сонзэ кандызе те таркастонть тосто, косо сон чачсь, кайсь. Те иестэнть 33 чистэнть таго пурнавить эрзятне озксов и сехте покш чинтень. Те покшчись канды минек республикань государственной смустень ёнкс. Сон ютавтови весть колмо иес. Минь содатано мартонк, минек республикасо улить колмо раськень национальной покшчить: эрзятнень раськень озкс, мокшотнень Акша Келу ды татартнэнь Сабантуй. Эряви тешкстамс, меельце покшчись, меельце раськень озксось ютавтовсь 2010 иестэ. Ды сестэяк те озксось пурнась пек ламо ломанть. Минь кенярдтано, те иестэяк те покшчинтень сыть ламо ломанть, сыть ламо эрьва кодамо таркасто, косо эрить эрзятне. Ды минь кемтяно, озксось пурны пек ламо ломанть, карматано озномо Инешкипазонтень, вешеме кедьстэнзэ шумбрачи, шожда ки, ламо мельть-арсемат, эрьва ков икелев молема. Ды кенярдан, васняяк од ломантнеяк сыть те покшчинтень. Покш кенярксчись, раськень озксось, ламонень кармась кандомо покш смусть. Тесэ улезь раськесь невтезь мазычинзэ, невти эрзятнень виевчист. Тесэ, кода свал, кармить кортамот мелень топавтомань тевтнеде, мезесь кармавтсы раськенть эрямс кемечисэ. Весень тертяно раськень озксов, садо, весе садо, весе минь учотано эсенк покш мельспаросо ды кемтяно, тейтяно покшчи, конань лангс ванозь, седеяк карматано вадря ды виев ломанекс. Сонсензэ озксонть эйсэ улить знярыя пелькст. Коень коряс валске марто печкеви бука. Седе тов весе пурныцятне кармить озномо эсь раськест кисэ, кармить программасонть пелькстамот. Ды кода икелеяк, инжетнень тердеманть марто коень кирдемань кисэ улить пшкадемат. Раськень озксонтень самсто эряви саемс мода комор се тарканть эйстэ, косо тон эрят, се веленть эйстэ, косо тон эрят, се тарканть эйстэ, косо тон чачить, касыть ды эрят. Ды саемс те коморонть, ды мейле кандомс мааронть ваксс, зярдо кармить ютавтомо пазчангот Инешкипазонтень, весе ломантнень мерить каямс моданть мааронть ваксс ды кундамс кедте кедьс. Теде башка, мейле морамс моронть, конань лемезэ «Вейсэ эрзят виевтяно», лиякс меремс «Вирев молян». Теде башка карми ютавтомо атянь эзем, теде башка карми ютавтомо пелькстамо, конанть лемезэ «Сехте тантей брага», «Руця». Ды мон кенярдан, те чись канды пек ламо эрьва кодамо вадря мельть-арсемат минек ломантнень. Ды кеман, те озксонть минь пек покш мельспаросо учотано ды кемтяно, сон юты пек парсте ды мельспаросо.